posachedwa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 2 Oktoba 2024. Paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi presidenti wa anthu osauka komanso presidenti wa bungwe lawo lotchedwa Malawi First limene limamenyera ufulu Amalawi ena amene alibe kuthekera kuyankhula iwowa amabwera poyera ndi kuwayankhulira anthu amenewa. So lero pa 2 Oktoba Bon Kalindo wayankhula motere: msinje wati nkanena udathirira musizi. Tikamanena kuti asogoleri athu segulani maso muone mmene anthu akuvutikira muno Malawi, mumaona ngati ndife anthu achamba kapena tatumidwa ndi a opposition kuti tiziyalankhulira iwo a opposition iwo. Lero mwaona zimene takhale tikukuuzani kunena kuti Malawi muno anthu akuzunzika kwambiri, chakudya muno mulibe, anthu akuzunzika ali ndi njala. Lero mwaona zimene zachitika ku Machinjiri kwa Nkhalamba uko ku area 5, ana ang'ono kupita okha kukasaka zakudya, kumaona ngati akukumba chinangwa ali poison. Lero taluza miyoyo ya ana amene akanakhala asogoleri amawa, amene akanatengapo mbali pa chitukuko cha dziko lino. Koma ino asogoleri athu mulibize kuba makobiri, mulibize kutopanga hayala anthu oyimba ochokera kunja 2 biliyoni kumpasa oyimba wakunja. Kaye kuno ku Malawi ndemwe atenga oyimba onse kuti azikupangirani kampeni. Ndalama zimene mukuonongazi bwezi pano mukugulira zakudya, mwinaso mutayika zakudya mu adimaki muchimanga ndi kuchichipanga pa subsidy level, kunena kuti aliyense mukachika pa subsidy aliyense akwanisa azikagula yekha, chifukwa in that way ndi kuti sustainability ikhalapo. Kodi mukamagawa chimanga kwa anthu ndikuwapasa 20 kg anthu ndikugawana 4, akakadya ufawo mawa akatengaso kuti, instead of taking chimanga kuchisiya m'maadimaki kuti aliyense akapanga ka business kache, kaya ka tomato, ka kabichi, ka tanaposi azitha kukagula 2 kg yekha ku adimaki ndikumadya ndi anache. Koma inu mwagundika kumapanga Malawi kuti akhale anthu opempha, kumagayira chimanga kuti muoneke ngati ndino anthu abwino makamaka pa nyengo ino ya kampeni kuti anthu azakuvotereni. Kodi mukamati boma ndilo mweri chakwera delivers boma la cheritiro lokupha anthulo, chifukwa ukutu mukupanga kundendi kupha anthu. Inu mulibe kuganiza ndithu, mulibe nzeru. Inu mungatenge 2 biliyoni kumpasa oyimba mmozi ati chifukwa ndi wakunja. Kuno wande ena ma 300 miliyoni, ena ma 500 miliyoni, ena ma 1 biliyoni amene kuwapasa oyimba ncholinga kuti azikupangira ni kampeni. Chikhalire nicho anthu anu akumwalira, anthu akufa, amene akuziwika tu aja ndionena kuti ena ake ozindikira anayimba foni kumibawa. Amibawa ndikubwera ndikuzajambula, nanga amene ali ku remotest area amene sakuziwika alipo angati, akufa angati. Koma inu mulibize kubandalama ulendo nazo kunja, kuunga ndikumakasewelesa ndalama zimene mukuwapasa oyimbazi. Bwezi pano mutagula mankhwala muzipatala, bwezi pano mutagula chakudya, even kutumiza ana asukulu kumene amene akulephera school fees. Koma inu mulibize basi kunjoya, komatu muyezo umene umukupangawo anthuso akuyeza nawo niposachedwa. Inoyo yakwana nthawi yonena kuti inu anthu opemphera amene tumumapemphera mwa genuine, chifukwa aliponso asatana ena amene amavala makolala a white onamizira kupemphera, kumanamizira ubishopu, kumanamizira ubusa, ali akatakweni eni okuba, asizina ntole kumanamiza anthu muzina la Mulungu kuti ndi opemphera, ncholinga kuti azidya ndalama kubomako. Tikunena opemphera eni mupempherere ziko ili, mukhale pansi mulipempherere. Komanso yakwana nthawi inu makolo athu akale mmapereka nsembe, yakwana nthawi isomaniyo kuti
kuti mupereke nsembe. Taona ni mmene zinthu zadulira padakali panopa, zikumadula mwachinunu, ndipo anyake a ziko amwenyewo nanga si amanena kuti ziko ndi wathu ndalama ndi zawo. Anyake a ziko ndi ndalamawo akupachita kunena kuti atiti ukuku ichi ndi chiyambi chabe. Kuteroko shuga wakwera zulo uja, mafuta akwera zulo aja, ati ichi ndi chiyambi. Nawo ngati munthu amalephera kugula paketi ya shuga, anthu ndikumakayezesa shuga muti mapaketi ichi ya mapepala aoneka ngati makondomu ajawo, mapepala ang'ono aja, amalephera munthu kukagula shuga amene uja. Panopa mmene wakwerera shuga iyi akagula. Yafikapo nthawi sopano anthu akumakatenga bakisi kajuisi kaja uja Joyce amene akuononga ana ujayo, ndikumutenga amene ujayo ndikumuphatikiza ndi phalala, kuti phalala lija lingosekemera munthu akumuzi. Muziko limene lero anthu ake akumachita kuzichemerera ndi ndalama. Ndipo ife taonapo maboma mbuyomu, maboma koma sitinaonepo izi zomatenga ndalama ndikumazigawa pagulu, ndikumachita splash ndalama, sitinazionepo. Ndipo m'misonkhano muja mukuzaza anthu, koma inu mukuona ngati anthu aja akubwera chifukwa chokukondani inuyo. Oyi, anthu aja akubwera chifukwa chokuti mukumapasa ndalama. Kumagula anthu mapoliticians, ati mapoliticians amene akumabwera kumeneko mukumapasa aliyense 100 million. Ndalama zake mwazitenga kuti? Anthu okuti munalibe kena kalikonse nthawi ya kampeni ija amakupasani mafuta anali malemu chilima. Kodi inu mukandiuze ine mukuona ngati ndayiwala? Nali kuti masa ine nali mu kampeni yomweyo. Nthawi imene ja mabwera inuyo basi kumathiridwa mafuta pa Nyambadwe, kumathiridwa mafuta mulilongwe pa Crossroads, mmathandizidwa inuyo. Muli anthu osauka, lero mwalemera ndalama Mungu omwaza. Mungu agulira zibwenzi zanu nyumba, kugulira zibwenzi zanu magali moto, chikaliye nicho anthu akuzunzika kwambiri. Maboma ambuyomo amakhala ndi vulnerability assessment, kuona kuti kodi anthu akuzunzika bwanji m'Malawi. Koma inuyo ayi mulibize kuba, mwatanganidwa ndi kusonkha ndalama ndikumakayika mabanki akunja. Mwatanganidwa ndi kutumiza zibwenzi zanu kuma India kumakachosa kumeneko komimba. Inuyo to ameneyo a MCP mwagundikatu kwambiri. Kumaba ndalama za ministry omu 60 chakuti million kumutumiza chibwenzi chanu kukachosa mimba kunja, chikhalire nicho anthu akuzunzika kwambiri. Kodi Malawi iyi azasintaliti pakali panopa pafika povuta kwambiri oti mmene zinthu zakwera chonjimo ndiye kuti songakhale maminibus akwera, china chilichonse chikwera. Anthu Malawi muno akukhalira mphati, anthu akukhalira mphati, palibe zokuti ati uyu ndi wa polisi. Ayi, wa polisi yo ndiye osaukisisayo. Uniform aja kumachita kumadula matumba aja ndikutengapo chigamba chokuti chifanane ndi pamene pang'ambika ndikukasokesa. Apolisi akuzunzika, ame akuzunzika. Kaye awa amapita ku DRC, ndiye amene achaso ndi amene akuzunzika kuopsa, kukakhala 12 months ali ku DRC koma salary yawo kumalowa ku account number 1. Chikhalire nicho maiko akunja, maiko ena salary imalowa kwa munthu amene akugwira ntchito ku DRC yo. Andasadikitu ame akuzunzika kuzomba uku. Andiso akapita kumene koko mukupali munthu ina ogwira ntchito ku ame konko amene amasankha anthu opita ku DRC ko akumanena kuti 3 million ndi yanga. Anthu iniyo ndinu anthu antundu wanji mukumambera munthu wame amene wapita ku DRC ali pa risk yakhoza kuphedwa anytime, mkazi ache ndi ana ache akhoza kuzazunzika, kapena mamuna ache ndi ana akhoza kuzazunzika. Inu ndiye mukumatenga kunena kuti ngati wapita ku DRC 3 million akakhala akaziwa ndiye muagoneso, muagone ndiye kuti apite ku DRC akagwire ntchito. Malawi ameneyo, Malawi ziko ili ndilosausa koopsa, pena palipose Mungu oba. Kaye ku Eskom tinangoyiyamba zulo, ku Eskom anachita haya magali moto a munthu onena kuti ndi wa MCP. Ikamakwana Friday ja magali moto sakugwira ntchito, no overtime, akukanizidwa anthu kuti asamapange overtime, magali moto ango charger ma billions and billions of monies zikungopita ku Eskom.
ku Malawi Housing ndiye hii kumeneko ndiye nyanyi pakali pano papa ngadiru ndi kampani ina yake yokuti inachitidwa dissolved kwawoko ati amangire nyumba zonso zikamangidwa a Malawi Housing omwachisanzo ya pa stadium ku area 49 project manager kunamangidwa nyumba 104 boma la Malawi linachitapo benefit nyumba 4 zokha kuteko mkati mujamuli nyumba 4 za boma la Malawi zina zonse za Chinese kumene kujako ndiye kuliso kuba kopya ku Malawi Housing ndi chifukwa Malawi Housing ija ingonkera nkerabe ndikumatani ndikumasika kumapita pansi lero mukufuna muwalande anthu malo kujeni kumachinjiri kwa Kameza muwalande so anthu malo onse anali anu mapita mboma mundu kukana mamo ndikulemba mapepala onama kumanena ngati malo ndi anu malo amene yasiyanu malo aja anali a munthu ina anali kuame ndipo zimenezo tikuziziwa koma mboma mumuli anthu okuba kopya kuba panopa mafika size yokuti olo ku MBC anyamata opanga masero akukhala mezi 8 mezi 10 sero la sabata ino osalandira pamajiga osalandira koma muli bize basi kumaika masisi yanu maseda kumaika mmene masisi yanu ujene mankhwala odesa sisi ndikumala nkhula pa TV kumakhanga ndinu asogolereni yeni kuzuza ndi opanga masewero omwe azisuzo sero la sabata ino pakale pano ndi 10 months pamajigato emweyi za ananyoni zindi anzawo kaya ndani anthu amaupanga agiringande ajawo timamvaji amene aja akuzunzika kopya ku MBC tu ndipo akakhala staff ogwira ntchito ku MBC yo akumakhala phone yaje kumakaisegulira ku toilet kuona kuti ngati angaonedwa ali pa phone azakhangata kulankhula ndi opposition tayi omweyo ntchito amuchosa ndi mmene tu ziko la Malawi lililitu ku Malawi sikuli bwino china chilichonse chavuta lero li anthu angozifera nderero mukufuna so voti yachata kakupaseni ndani inu zoona mukafike size yomanina kuti aboma ndilo mweri boma la Cheriti ndipo mukubwera mboma mukuti muuza panga chani afisi inuyo mukubwerera mboma mukuti muzapange muchani ndi chani chimene mwachiwalamo chimene mukuona ngati mfuna muchipange so kawiri vuto life ya Malawi tinafasa kwambiri kufasa ndifache agalu amene wakutitola tinafasa kwambiri ifeyo ya Malawi kumasekerera agalu amene wakupapanga zawo za daladala ndipo palibe potuzo kutatu uyu waku Central Region anthu aku Central Region akuzunzika kopya Northern Region akuzunzika kopya Southern Region ndiye jere kuma company kundiye kumazuza anthu ndipo inuyo anthu aku makampani mukuzuza anthu kopya mabwana aku makampani posa chilo apatiyamba kumakutchulani maina kumafisi uko kutcholo mukuzuza anthu kopya kumamangisa anthu osalakwa kuwana miziranga ti abati chikhalire nicho anthu osimu kuafuna chifukwa chokuti ati ndi alomwe mukufuna muzire mbana nokanoka musayipise zina la atumbuka ndi anthu abwino kwambiri ndi chifukwa ine ndimafuna so atumbuka atazalamulira ziko lino choncho inu amene mukugwira ntchito ku my state kutcholo kumulanje atumbuka musamazuze alomwe muyipise zina lanu la atumbuka ndi anthu okondana mene amakhalira ngati ayawo ndi anthu okondana anthu amene ali ozikonda ena ambiri ndi alomwe komanso achewa ndi anthu ozikonda kwambiri anthu omangofuna kuti azingodya zawo zokha ndi anthu ovuta kwambiri choncho inuyo kuma estate kuso musamazuze anthu ndizomvesa chisoni kwambiri mmene anthu akufera muno Malawi ndiye wina akatenge ndithu ndalama ndikumaka pereka kwa chinyawu ndikumaka pereka ku mabandi koma ndalama zimene zisiku lina muzazisanza ubwino wake ndalama ndi mchira wakhoswe anzanu ene anali nazo ndalama zangati zimenezo koma zinatha inuso siku lina muzandikumbukira ndalama zimene mukuseweretsa zizitatha mukumasowa kumapisa mmajekete kuti muyang'anemo olowa ntambala osapezamo kanthu ndi mmene limakhalira ziko Boni Kalindo tikufuneni mafuno abwino ino a UDF pamene mukupanga convention yanu musankhe asogoleri osakhala moopa koma muasankhe anthuwo
malinga ndi mmene inu mukuonera kuti chipani chanu chipite pasogolo. Tikuthokozeni ma supporters nonse a UDF, ndinu ma supporters ogwirizana amene simmafuna zamanyaka, mmangoyima pa chilungamo chifukwa chipanicho ndi chanu. Tikufunireni convention yabwino. The DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, Tiye Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Lero pa 2 October 2024 kuyankhulapo zinthu ziwiri zitatu zimene zikuchitika mdziko muno, kuzuzulapo komanso kuwadziwitsa anthu ena zinthu zina zimene samadziwa.